Thokozani. Uma usephehlweni, usekuthwaseni, ungenile ekuthwaseni, uthwasa isiXhosa, uthwasa isiXhosa, usephehlweni lesiXhosa. Uma uphupha ngoku usephehlweni lesiXhosa, unikwa iintsimbi ezibomvu kodwa ungumkhwetha wesiXhosa. Ayithi loo nto leyo unxibise lo mntu iintsimbi ezibomvu, iyabonisa ukuthi unalo ithongo elibomvu. Qala ugqibe eli thongo lesiXhosa, uligqibe, ungafuni uleqa ithongo elibomvu ungakagqibi ithongo lesiXhosa. Umntana umfake iintsimbi ezibomvu kodwa usengumkhwetha wesiXhosa, ukhonfuza ithongo lakhe, ukhonfuza ithongo lakhe lo mntana lo. Masekaligqibe ithongo elimhlophe, ufuna umfake ezibomvu. Iyafana naxa usethongweni elibomvu, uthwasa ithongo elibomvu, uphupha iintsimbi zesiXhosa. Iyabonisa ukuthi laa nto leyo ukugqiba kwakho uzihamba hamba hamba uye esiXhoseni. Thokozani, ungabe usunxibisa umntana lo, ukhonfyuza ithongo lakhe, uxabanisa amadlozi.